Laithanai koktwisa 13 October 2024 ni salmario sarini dam tham pai tama jorao bwsa khoroksani buma Parvati Tripura umor 40 bwkrajwksongni nogo thana hwnwi thangmani, phiyaba tini October talni 25 salmari kakha, tabuk phano bono tutuk manlaiyakho, nogo bo sogwiya. Bini mobile bo haino switch off khlaijak. Aboni bagwino media bwskango phainai bwsai Mithunjoy Tripura koktwma thumnai bwskango dada sida wngwi sakha. Tabuk sak joratwi bihikno biyang tong, biyang cha, biyang thangkha rwtugwi manyakho. Haini bagwino hasteni lukurok tongmungno bihik Parvati Tripurano nugwi tongkha hwnkhe o koktukni number twi kisa sahornani bagwi koktuk lombor wngkha 8974359048. Bihik kwmamani twinai bwsai Mithunjoy Tripura tai buma luku bwskango tamo kok sai khwnarkha, nainadi chini mangpili. Para Pislighat, ang Nobda para go bwrwi lai tongphaikha, ani bwrwini bumung Parvati, bwsani bumung Rajesh, chwng lalaimani 6 bosor kakha, 13 tarik Robibar o je nokhol thangmani kunu khuj khobor kwrwi, ang ono hotel o tongo, aro je sanai bo ma sanai. Rwngjakjak de. Bo boro thangkha CDC. Kuno khuj khobor kwrwi, ang je dugano se tongo hotel o. Paiphugo kwmago. 13 tarik Robibar. Thanago, thanani borokno janaikha. Thanani borokno janaijak, kuno khuj khobor maya. Hingke nwng ta tongna sanani muchuk. Jero tong jero no je omo video no nugoi ani number komo number rok ya ko sadi kule je nunai sinai borok sakhai nainai borok ani bwrwi kwrwi bwsa kwrwi eke tension ang tongna kule. Gara hamjak thangkha, bumung khai Parvati, ani chamani bumung khai Sundoro, oro bisajwk tongkhana, aswk ani nokoreo phai kainsa tongphaio. Nong nok khai bro, nong nok khai. Ang Nobda para. Hingkai, No parani bumung khai? Nobda para. Ponchai khai? Ponchai o. Bonosora? Bonosora. Acha, gotona ta ang mani? Mungsa bo siya, bokjang bai khe chalai nunglai thangkha phle. Bokai hostel se tongo hingkai. Sobo? Ani chamri. Hingka ani bwsa khai o roibar o, borok khai jang paro thanglaio. Nini bwsani bumung khai ta? Parvati. Hingke ani songni bumung khai Kantha Bura. Kantha Bura ya. Rajesh. Hingke tak borok? Obono phle tabuk khuj manya ang. Koi din wngkha kama mani? O thanai roibar o, hingke kasar bar kaisa wngkha roibar. Thana rogo jadi janaikha? Thana janaijak chwng o chamri bai masang thangwi. Hingke thanani borok tang sa? O thana borok langla bijnai hapdiya, o chamri se ije khe ta tai saka oboni tang bo siliya bilang bo baira tongo to. Aswk khili. Nachamri khe nongni oro tongo? Hingke borok kuno walai sulai rok walai sulai bo kwrwi. O me ang puja chanani hinai, Lokhi puja chanani hinje, abo masani jugal jala ang khai dugulang kore asukjak. Akai o Radhe se ma choi hin ah tama. Chwnglai chuchu kewani oro thanai. Chuchu aswk oro thanai, mumu chainai hin sago bo. Aka ang kha bono paitokya. Akai khoro buma bo nongni nak khulai khanai khalai. Oi, Patti, Parvati, tama. Ai nahajalai ya dai sabile. Dai jodo. Akai osamre kol khai jodo, bai dipre khai jang sago. Asa kai khoro 3ta bo baji ka ble nang thanga khule. Be takbo nogo sokpaiya? Takbo nogo sokpaiya. Mobile lok telangjak de loge? Mobile la tongo, loge telangjak, mobile kol de hap? Kol lai khaimani habya. Kol khaimani habya. Hingke tabo nwsajwk je kwma mani. Bo boro thangka nongni kuno dharona rok de tong? Mara maya phule. Hingke no to thana go to GD entry khaikha, hingke tabo to prai 12-13 din kaha. Hingke nok thanani borokno toma sanani muchuk tabo? Tama sana muchuk jana. Jebai ai khe salai gena, roi khe phule bo. Chwng masing thainai khe phule. Diba to kangsa suyo. Abo khe photo kari rwdi hino.